Ibá RNC News. Aijja 4 tarík Epril 2015 cónibaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surhí. Foktur elakar 13 bosóijja uggúa Ruáingga fuar uore zulúm. Bangladecór Kutufalongot Ruáingga taalim bondó. Kukengor loráir babote Caina ar Borma dui decór ejlas. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Goto 2 tarík Epril 2015 bicíbbare Arkanot tákoiya Foktur elakar uggúa 13 bosóijja fua, zibár nam néki Afzol, bafor nam Monu, nizor górottu háibar fanilla bóli giyé kuattú faní loiyóre aiyér dé éçe. É háibar fanír kua zibá néki asé íba nizor górottu hoddúr durá duijja. Rastar mazé hodún fulíce lot faiyé. Ar fulíccúne fuawáttu fusár lodde, "Tui hoçíyar fua, hoçé tákos?" Híyottor mazé fuawáye juab dide, "Añí folna kemot táki de." Híyottor mazé fulíce fuawáre berahámir sáte becá-becí mairdór goijjé. Yárbaade faijja ókkolóre hóbor diyé dé, folnar fuawáre sakáŋottú aiyóre loizaitó hoó. Híyottor mazé faijja manúic ókkol aiyóre dekédde, fuawáttu bas zannán baki asé dé. Aró faijja ókkolóre e hotá hoódde, fulíc ókkolé, "Tuáñrar loi añárar loi uggúa larái óibar asé," eén hoiyóre uggúa dómkiyó diyé. Yárbaade fuawáre loiyóre zettó néki aitó sar, faijja manúic ziín néki fuawá aníbolla giíl, manúic ínottú uggúa maincóre farat di feçáiyóre, "Tuáñra faijja théettú tulíyore 5 lákkua thiañ anógoi, noóile fua ibá loizai nofaríba," eén hoói guñça faijjattú sanda goríyore 5 lákkua thiañ diyóre fuawáre súrai ainné. Ar fua híba háyat edda mootor dormiyanor mazé zindigi gorédde. Maa bafottú eddúr hásti nái dé fuawáre honó dabai goríbolla thiañ foicá nái. Bangladec Koksbazar elaka Kutufalongor mazé aijjattú boóut din age óite loi ekkán iskul, ziyánor néki tará morkozi háisiyot raké, endilla ekkán iskul goto haliya kemor zimmadar zibá néki asé íbaye zaiyóre bon gorí diyé. Ze iskulgánor mazé néki fuaindóre 10 kelas foijjonto foráito, baki fura kemor mazé UNHCR e diyé dé 13wán foijjonto iskul asé, iín beggúnor mazé 5 kelas foijjonto asé dé. Leháza e Kutufalongot asé dé rifuzi kemor manúic ókkolé tamam duniyar Ruáingga lidar ókkolóre ekkán aros gorédde, añárar fuain foittóu dé ze ekkán iskul bon gorí diyé, tuáñra Allar waste kucíc goríyore iskulgán zodi kúli di faro dé óile añárar fuaindór zindigiyán bicí cúndor óibou, noóile añárar fuain añdá añdá buk tái zaibói dé, e hotán añára bicí dhorair. Ar iskul yíanor mazé bicí mehénnot goittóu dé zimmadar hísabe uggúa accíl dé mastor Hósen Juhar sáb, ar uggúa mastor Kobir Ahmod sáb, iíne aró bicí mastor ókkol accíl, kintu ei dunúwa mastore bicí mehénnot goríyore 10 kelas foijjonto fuaindóre taalim ditou. Aijjattú tokoriban ek macottú bec ódde Cainar bordaror mazé Borma hókumotor bagi loi Borma loiyóre larái solédde, ziyánor mazé néki ekbar Borma hókumotor háwai fairingor zoriya Cainare kúle 500 manúic mara giíl. Yíanor babote Bormar wozire hárijare Cainar wozire hárijaye dhakiyóre dunú decór dormiyanot uggúa boiçók óiye, zibár mazé Bormaye nizor golti cíkar goijjé, ar ze 500 manúic néki mara giyé, íinor zoribanaiyó dibou dé e hotán ekrar goijjé. Ar añárar hóbor dóiya e hotá hoódde, Cainar bordaror mazé bagi ókkol ziín néki táke, íinore Cainar militari ókkole laráit tiríng dedde e hotáno zanaiyé.